Ӗмӗрхи халӑхсен туслӑхӗ ҫирӗпленсе кӑна пырӗ. Чӑваш Енри тавралӑх аталанӑвӗн агентстви пуҫарӑвӗпе Луганск тӑрӑхӗнче Ҫемье вӑрманӗ экологи акци иртрӗ. Унта пирӗн корреспондент Алексей Енейкин хутшӑнчӗ. Ҫемье вӑрманӗ акци Чӑваш Енре 2022-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсем пулӑшнипе ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакансем ҫуркуннесемпе кӗркуннесерен тӗрлӗ тӑрӑхра пиншер йывӑҫ лартаҫҫӗ. Ҫавна май чылай ял-хула таврашӗнче аллейӑсем, пӗчӗк вӑрмансем ешерме пуҫлаҫҫӗ. Малашне вара гектара яхӑн чӑваш вӑрманӗ Луганск тӑрӑхӗнче те кашлама пуҫлӗ. Ку тӗллевпе акци йӗркелӳҫисем Халӑх Республикине пин ытла тӗп тӗрлӗ йывӑҫ хунавӗ тата вӗсене ҫыхма шалчасем илсе ҫитернӗ. Ку юмансене парса Кондратьев Николай Осипович. Вӗсене вӑл вӑрҫӑ ветеранӗсен ячӗпе лартма каларӗ ҫак чӑваш юманӗсене. Калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫа пуҫӑниччен хастарсем Краснодон хулин администрацийӗнчен тӗрлӗ регионпа видеоҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Унта хула пуҫлӑхӗ Сергей Козенко, Луганскри педуниверситет студенчӗсем тата ҫут ҫанталӑкпа экологи министерствинче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Ҫемье вӑрманӗ акци Луганск Республикине Чӑваш Енпе тата Омск облаҫӗпе ҫыхӑнтарчӗ. Экологие упрас ӗҫре уйрӑмах Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ хастар. Шупашкарти ушкӑн пайташӗсем пурне те Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Астакасси ялӗнчен пысӑк салам ячӗҫ. Ҫавӑн пекех пухӑннисене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова саламларӗ. Унтан пурте йывӑҫ лартма тухрӗҫ. Лайӑх ӳстер, лайӑх ҫинтӗр, пӗрле хутшӑнса ҫакӑнта вӑрман лартатпӑр Краснодон хулинче. Ҫемье вӑрманӗ вӑл пирӗн Раҫҫейри пӗтӗм субъектсем, пӗтӗм халӑхсем пӗр ҫемье пулнине пӗлтерет. Пире вӑл ҫыхӑнтарать, пире вӑл пӗрле пӗр тӗллевсем лартма пулӑшать тата малашне те пӗрле ӗҫлеме вӑй парать. Акцие хутшӑнакансем Краснодонри ҫамрӑксен скверӗнче 100 ытла тӗп ҫӑка хунавӗ лартрӗҫ. Унтан хастарсем Суходольскри Валентина Терешкова ячӗллӗ парка куҫрӗҫ. Кунта аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене тата 2014-мӗш ҫулта националистсем вӗлернӗ хула ҫыннисене асӑнса палӑксем никӗсленӗ. Вӗсене халӑх тирпейре тытать. Пухӑннисем кунта юман, ҫӑка тата лиственница тӗмӗсем лартрӗҫ. Ҫак юмана эпӗ ку тӑрӑхри хӗрӳ ҫапӑҫусенче Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса лартатӑп. Лайӑх хунаса ҫирӗп ӳстӗр вӑл. Самани те яланах лӑпкӑ пултӑр. Паттӑрсене вара эпир нихӑҫан та асран кӑлармӑпӑр. Луганск тӑрӑхӗнче ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ май кунта халӗ те вӑрҫӑ шавӗ илтӗнкелет. Ҫавах та халӑх ырра шанса пурӑнать. Эпӗ хам та пултӑм участник СВО. Вара паян эпир килтӗм Луганск облаҫӗнче, лартатпӑр вӑрман те. Халӑх питӗ ӑнланать, тӑрӑшать. Хутшӑнаҫҫӗ, пирӗнпе пӗрле лартаҫҫӗ. Ҫак йывӑҫсемпе Донбасс ҫӗнелсех тӑртӑр. Донбасри хуласем халӗ чӑннипех те илемленсе пыраҫҫӗ. Совет Союзӗ арканнӑранпа Киев вӗсем пирки маннӑ теҫҫӗ кунта. Луганск тӑрӑхӗ Украина ҫӗрне паха кӑмрӑкпа тӑрантарма ҫеҫ кирлӗ пулнӑ. Йывӑҫсемпе пӗрле халӗ тавралӑх та ҫӗнелсе, илемленсе пырӗ. Чӑваш Енри вӑрман хуҫалӑхӗсенчен илсе килнӗ йывӑҫсене Суходольскри 5-мӗш тата 17-мӗш шкул картишӗсенче те лартрӗҫ. Кунти чылай ача халиччен ҫакӑн евӗр ӗҫ-пуҫа хутшӑнса та курман. Тӗлӗнмелли ҫук, самани урӑхла пулнӑ. Халӗ вара ҫамрӑксем тӗрӗс воспитанипе ҫитӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасене тав туса вӗсем парнесем те хатӗрленӗ. Молодогвардейскри Олег Кошевой Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленекен 7-мӗш шкул вара чӑвашсене ӑшӑ кукӑльсемпе, хӑйсен аллипе ӑсталанӑ парнесемпе кӗтсе илчӗ. Пирӗн республикӑна тӗпчеме те ӗлкӗрнӗ ҫамрӑксем. Одним из символов растительности Чувашии является хмель. Он несет в себе знак плодородия и любви. Как раз-таки вот мы сделали вам открытки, в которых есть частичка хмеля. И на обратной стороне наша школа. Это будет вам на память как раз. Ҫак ҫар ҫынни пулса ӳсекен ачасен чылайӑшӗн ашшӗсем те ҫук. 2014-мӗш ҫулта хӑйсен ҫӗршывӗ пуҫарнӑ вӑрҫӑра нумай ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Малашне Раҫҫейпе пӗрле лӑпкӑлӑхра пурӑнма ӗмӗтленнине калаҫҫӗ. Помним историю нашей России, эту историю делаем мы. Чӑвашсен ушкӑнне кашни шкултах савӑнӑҫлӑ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру ырӑ йӑласене ҫирӗплетсе тулли кӑмӑлпа йывӑҫ лартрӗ. Кашни йывӑҫ тӗлне эпир шалча сапса хӑваратпӑр. Хӗлле юр ҫуса кайсан, ҫил-тӑман тухсан йывӑҫ вырӑнӗ ҫухалманран ӑна пире шалча пулӑшса хӑварать. Вӗсем чалӑш ӳснӗ чухне вӗсене шалча ҫумне ҫыхса хума пулать, ҫавна пула йывӑҫсем пирӗн тӳрӗ ӳсме пултараҫҫӗ. Акцине хутшӑнакан ачасем хӑйсем пурӑнакан хулана илемлетес ӗҫре усӑллӑ пулма пултарнине туйса савӑнчӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ вара халӑхсен туслӑхӗ малашне те ҫапла ҫирӗпленсе пытӑр тесе хунавсемпе пӗрлех йывӑҫ вӑррисем парса хӑварчӗ. Кӑмӑл пирӗн лайӑх тата пурат пур ҫӗрте те ҫул тӑваҫ. Ҫул вӑл пурнӑҫ юхӑмӗ, артери вӑл. Пурнӑҫ ҫӗнелесси ҫакӑнта. Шанӑҫ пирӗн, пысӑк шанӑҫ. Ҫавӑн пек настроенипе, кӑмӑлпа эпир паян ҫакӑнта ӗҫлетпӗр. Хастарсем пӗтӗмпе Луганск тӑрӑхӗнче 8 вырӑнта йывӑҫ лартрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе малашне те ытти регионсемпе пӗрле тӑсса пыма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.